Kumríksudung, video kané takam réngam lopé, silo kané video sopé. Silo gídung réngam ngolukké Gogamukh sopé. Sé Gogamukh amo so. Silo ngolukké, ngoluk Mising réngam aralo, Mising dírbí dírlablo, aipé tatpo taranpé, aipé ngoluk Mising anu nitom, oin nitom tomné, ngoluk bíro réngam Rajen Pulimé silo ajjo koríksudung. Bíromé kumríksudung Dilip Taid Official YouTube channel sopé. Thank you. Bíro, sangolo dung? Aila dung, aila dung. Ngo réngam Rajen Pulimé ríksudung. Prothombar silo Dilip Taid mé ngo mane bastob kabekdun na. Odokké ngo in bí eta follower sé hoy. Acha, acha. Bí ngo eta fan. Mane ngo émpé mél dungan na, karon o tani sé appíng hilipi kírí sém lalen gela je sémpé bí eta moimang kolai, jaga kon no ledun émna ngo ahok mél dungan na. To silo ngok Gogamukh sok hotel so nom bagam pongom sogar sin ngo duman na, jodio ngo sé hotel sém ngo Sodiya tokké Muruli bo ponche MSC dé tu. Eta hoise MSC dok ekdom front side pé. MSC r opposite ekdom mane pura pune pune no? Aru abang ko dung okké Gorom Tiniali dé. Acha. Edém Lucky to Mising Kitchen. Acha, acha. Aru aidak réngam ngolukké bíro Rajen Kuli. Dekho mane aipé lupo suge mabong hi bíro. Supak gan apiro ko taiyéné nokké? Sunam dobak sunané. Gan dé to aipé ngolukké jonopriyo hoi ase réngam aralo. Bíro okol studio recording ikané? Sé supakké tompanam sé. Ere studio dé Chandra Manuk gísadungku dei, oka Gogamukh so. Acha, acha. Bo onso dungai. Acha. Amna mane okkom ne bona. Love dai rup love da mule yokkang émnam gan dém. Chandan Pegu bí. Chandan Pegu mane ki kon korile okkai bí ere Rekha Doley bí gan ko Mojon Chulai émna na. Émdo kudom ngo gan dém atgela molík to bo mincha. Lakhimpur bolo. Acha. Orké Rekha ngo kinma bí nitom na mopakku love da love da mule yokdak émna. Bí karon or bulu hilla dutu. Ngo dok ngo inal school lo ko gíata ko yokkai so pa. Dokua do pena. Acha. Kori dém tukpom dan na aru ngo bolop gídan gela ngo sin ngo pagli gel gíkune na. Acha. De. Sim sidok mana moibul ayang sol dar pebikol ut pebikol bimur supom do. Kapi kangkunem tonem yabjer ke bepar monam dempe love de airu love du mul de pak yok du. Chennai Bangalore pongol tani kiri gíngabla dung. Gíngabla dung. Amdanam. Chennai kelang pemelo English Hindi kinpaya. Telugu bako kosin aina lupaya. Amili gitar gitar giyong mana matara. Lapen kodok sori to de. Apong batu baji ayok kinpaya. Owe babuk tiling kano dem aina no kangkin paya. Igo dobo luk lumen dot menam no pak luyum paya. Sim sirong mana moibul ayang sol dar pebikol ut pebikol bimur supom do. Kapi kangkunem tonem yabjer ke bepare monam dempe love de airu love du de pa yok du. Andaram ki hol? Ani to mopak to da. Acha. Aglung salang ngoi motok na. Odok ngo asinya guput guput kakang de. Kabe dem ngom matit keton. Kabe dem ngom saptit ton. Saptit ton. Ana Dhemaji tokké so Gogamukh sopé mela ukka pin donam dem Chandra Patgiri mé egap gela. Odo prothom sain ngokkerem prothom bipong pé ukka pin dem. Studio prothom aru. Studio prothom dem na. Ulu, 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 sé mane Gorom Tiniali so bu dem pé dungai de. Gorom Tiniali so. Odo ako bulu bulu dunga koi. Odokké ngo poisa 500 ko bito bum. Acha. Odemai Chandra Patgiri mé podung odo. Odo ayir do. Odo ayir do na, ukka pin. 20,000, 15,000 নহয়। তেতিয়া 500 টকা হৈ গৈছে। Ngo luye mane direct ngo ko misa du paka ma, ngo direct osa osi dam da. Are poisa 500 bikunam ma butu. Are, iyangai bom ko abong. Ngo arko music sizik ngokké tatkin kamabo. Ngo musician ngo maipé mola kapila musician édém itoka, édém itoka émma ngo. Ngok nitomé ngokké mosudo music kapé iye ni iye. Oh, no amoni nokone mane. Ngo amoni ma. Akore music dé bíkkami. Ngokké mi ngo gersubida. Ngokké ngo gersupa. Ngo agerém gerém lo, ngo édé papak sabda. Acha. Amdo dam. Lastot goi ukka bin tholam dam pagluk to. Ngo dém na asurit dang na. Supak nitom monam sein ari inam pida. Aiyo pana bro. Aiyo pana. Aiyo pam na kubun budin na inam da aimang kapijem poida da aipak dakko. Poida kita. Nesin ta aina. Juti olugla. Mane ngo Dhemaji tokko hop gupung ke lukka pin na monam dé, na Dhemajin doying era. Ngo hiye pam na mamang umpa. Ene moman kom na modu. Moman ko, oro ko buin poisa kan dabi ma mala. Acha. 500 টকা ৰৈ গৈছে। 500 টকা ৰৈ গৈছে। ৰৈ গৈছে। Nogo asurit dung ari? Ha, oro ko bum last do poisa 2000 kosong, 3000 kosong, édé momin biton. Acha. Dubbing, voice dubbing হোৱাৰ পিছত? Oh, voice dub ako bíkkar MP studio kakuma lan sé Mohendro émnam studio ekdom ni pakko do. Olo bí gíbola na, bí olo dubbing bokan na. Acha, acha. Okai bí na ré, Chandra Patgiri. Ando kodom, ma Chandra Patgiri bí agot doko bahut senior singer, ngolum payam senior singer bí okai ré. Bai toru bulu kobolok kalik sukang bíkké de kono, kintu manujon popular হোৱা নাছিলে। হোৱা নাছিলে। মানুহজনক মই শিল্পী বুলি চিনি পাওঁ। পাওঁ। কিন্তু মিউজিচিয়ান বুলি চিনি নাপাওঁ। কিন্তু মই প্ৰথম ইয়াত, প্ৰথম মই দেখিছোঁ যে সি মিউজিচিয়ান হৈছে। হৈছে। Keyboard ekta bomgela, মই ila dung nai. এতিয়াতো upak bí জনপ্ৰিয়, জনপ্ৰিয় হৈ গ'ল। Singer. Yamdorém sin lala moja pa. Yamdoré kom maborak je. Yamdoré maborak. Mosti. Bro, no karém bini pato mane, no yamdoré kani to mabo mane. Ngokké to 11 joni dung yamnaré, ngokké sab pula ma. 11 joni to aku sini mabo mane nitom. Ngom 11 joni okolong mabo, ngo édémpé mabo sin lagi sin manna. Aku nom sin Sokriti si ko pidang ne. Are asi pura rom ning la lendang ne. Are pura ita ne emna. Ngo ek dorjon ko langkang ké pa nitom motang man. Acha. Supak aru ekjon yang ko lapa nam. 11 joni mut pa dubo. 11 joni ikabo i? 11 joni ikabo. Ek dorjon bole aru ejoni lage. Aru ejoni lage. Ekjoni ladan jabo. Ladan jabo. Acha, réngama ngolu Rajen Kuli bulusuto dei. Ek dorjon ko ladan jam da yamnam. Nitom dé motak bong. Acha, nitom motak bong. Supak ngolu bro sunem no bak suto, ukama pindé majok tai. Chandra Patgiri কৰা, মানে। আকৌ অলপ ধুনীয়াকে বি কৰিছে মানে। নামটো কি? ঐ ভণ্টি, ঐ পেণ্টটো অফ কৰি দেচোন, আমাৰ পেণ্টটো। অ। Yokanengam lanam sidé ukama pindonam. Kamponengam lanam sidé sunam dobak sunam. Tingkanga pindo bomal bí gastric bemar amoto bí yumam asu ubimang bí ulta level dekai dakko. Aina nongong, opandag emna nongong, metik dune, sakori kamang emnai sab tik dune, engam Rajen Kuli bengo, ajinem adin pe, ongom ongope, gajero lik gel nom doboye mala, ame kala, ame tala bap dere ba em gadok tur bak poye. Emta gana? Bro, agom su kabu lagi. Ame meti chumo gemang. Babri mam ngo 10-12 jonik larak gom ngo nolum kangkan pe turuboi. Turuboi. Milbong abu na? Mota puru goi bro. Motak mala. Leke tani kededa, sengalu gadagai, sengalu gadagai, yamne lamam duyo gamna ajo. Yamne lamam duyo gamna ajo na rumlu dagai. Bogibeel gípoyé, dikuntam ditak boji sapkang kípoyé. Sisi tongani mumbeko ek dorjon kom yatkang kípoyé. Okomi dang melo arigida misupoyé. Melik sulag melo kaknani jongai penom original pem ikang kípoyé. Tension kamap dungkang kípoyé. Ede na, sepakai nitom dé. Bro, aipé idang nitom dé. Tatpodak. 11 joni ko yamném latobong. 11 joni dém duggo dokolo, édíléng asotko adu angkítangni. Ajjoko silo nokké, ekdom asotné doying kore gablo lubilaini. Édém to ngo ekdom. Ma 11 joni ko to laibo mulo tani lo kajok problem kadagru. Kadagru. Édémpila aru ek dorjon yébong kabodak bonna. Ek dorjon mulo kabodak bon. Ek dorjon mulo kapé jikunu ka kem no maladak bonna. Are Mizoram 45 joni lan do. Ngo kapé 11 joni lalamai. Lalamai. Odokké Nobel puta ko lapé amna mo dun na. Mising song na. Mising song. 12 joni lalan ngoluké régam Rajen Kuli bímnam ko. Laden bí kapé 24 joni yamnam langkaji. Agom dé na? Bulu lalan kapé lalamai ni bro. Bro aru anupé. Ere Gobin Patir ké ajok okai bí léko lyrics ko dung. Bí lyrics ko dung. Ngo sémotak punna. Acha, acha. Okko tang ni bro studio recordings pakkena? Papamoni okai bele, okai bele. Papamoni Lotak bo. Lotak bo. Oh. Ajok taiyé bro silo nokké tatponé gom. Ali sé ajok lise gam nadung dé, émda gomé. Émda gomé nang. Adi Mising mímbíra, beauty parlour gímanggom, émpé kampoda. Longé léko ríksugé, koyé mola yirbiyam, sísangoné asina sémpé yanpoda. Alinga dén porokda, rokpodagom kokinma, rokpodagom kokinma, rokpodagom kokinmané. Domíringé san mímbírdam luyirdagom tatkinmané. Ukumbari okké woiyalo tadgarin ngokké. Sutkandanna lubidung oino mamori sutsokké. Oino ngokké gíkumílo yapídéman nokké. Oiya. Supak bro, sé gan sé na, ekdom video hit. Ahibo neki, shooting ahibo neki? Shillong shooting kapé gípénam. Acha. Be no potokke ahi pelai moi. হয়, হয়, হয়। Video ahibo. Tani kídí gípítoma. Odokké supak style pé bro okol dudang. Ngo doku angul dung émna sin tatto elongko. Supak aro doinem lubito silo régam Rajen Kuli bro okol style pé dudang. Especially hémpéna. Ngom akédé édémpé moirang na ngok ngom ona oko jega dé hoise na Dhemaji Naharbawali émté. Acha. Dé. Dhemaji Nahar ngokké Dhakuakhana Bokulguri le Grace Academy English Medium School ko ngok kulika. Acha, acha. Olo ngo master pé dung okai. Agíng kulisu ngo principal pé nikan na 7 bosor ko. Aru Dhakuakhana Moguli Sapori tu ngokké among dun na. Acha. Tar pisot goi, ngok agí Naharbawali té sin English medium ekhon ase. Acha. Kintu ngo tol duman na. Tele ngokké English medium school ko kaila dung. Aru ngo especially Dibrugarh North Eastern Fire Service Academy émnam ko Dibrugarh té dun na. Acha. Fire safety college ko na. Tolo na ngo oidohote dudang na mane. Kintu tolo ngo duyarang na, oidohote Dibrugarh Borboruah ngo duyara. Acha. Kintu ei uthel dukon etiya ngo business ot namisu. Namisu. Ngo kapil namisu émyémílo silo ngoluké Misingé bohut talented, talented singer kídí silo, gane moto kuma. Kapil gane moto kuma émyémílo, karon gan dé mobo poisang ko lagida. Lagida. Ngoluk hilpi kídí sém ngo nok Dilip Taid official channel sokké ngo hilpi ajon kídí sém ngo kumpa doje. Ngolu bepar mol dopa ya, arík singém ipa ya, ngolu anib lagima. Anib lagima. Dei. Hoi. Ngo, karon supak ngo karon na, like ngo Bombay bolo gong kap gídom. Are Shahrukh Khan bulu ko hoi, Akshay Kumar hok, Ajay Devgan, nijor nijor buluké factory dung, buluké agi agi business dung. Acha. Sobe business or name. Dei. Acha. সেইটো কাৰণে আজি ছলমান খানে নিজে film produce কৰে, শ্বাহৰুখ খানে প্ৰডিউচ কৰে। Supaké nokoilu to, édé okai Manoj Doley ko tolop gíkam na. Manoj Doley বুলি কিমান ধুনীয়া ছিংগাৰ আছিলে। Kintu supakin bul molara, kintu mopé studio ngolu man poisa dém lada. Lada. Simsuroti ষ্টুডিঅ'ত আপোনাৰ 15,000, 20,000ত গানে নোলায়। Minimum 20,000. Ako édé gan dém no dui tinibar ko mokakup gídodém, editing kap gídodém, kapé ako tíman doman na ajon arum ríksula ako apong botolok tídodém, Simsurot apong hintu dam dung. Dam dung. 700 man botol okolok pai. Pai. Ako ajino goi langgel dodok kudom no kapiyen বস্তুটো, এটা গান বনাবলৈ যাওঁতে মোৰ 30,000, 40,000 টকা খৰচা হয়। হয়। Kintu supak function nako gípé ako aké ké luanu Mising mane odokké no poisa dém bojek kodun émna. আজিকালি এজন শিল্পীক 10,000ৰ পৰা ৰাইজে দিবই নোৱাৰে। Aru ngo kai Mising tani ka poisa ngo kolo. Ai বুলি কিন্তু কিবা আৰ্নিং হ'ব লাগিব। সেইটো কাৰণে ngo ahop sabdung, ngo pon médung kuna nai, function kori যেন pirip gíbo ebo Mising réngam so. Kintu age business kokké ajok establish gelam na na. Réngam so mane ngo pirip kapé. Mane pil leko leko ngo okkai poisa ngam na, function dok poisa ngam kapi je ngo orpak gel gídak ngo. Leko leko mane pidang ngo. Asin je ma poye mulo na. Bulu jodi 20,000 ko bimílo 20,000 ko dong gajer gel dobo emala gel hakon sé mine kere sak dun sé. Mujinga sak dun. Mujinga yane sé gídumílo hok bisar no 500 ngo bongkang kum na ngok eneka ngok okai dong. Nitom mokamílo. Nitom mokamílo. Gajer gel dobo emala kum na. Kang ngolu mirem rupai ngolu Mising tani. Mirem pai, mirem pai. Odokké silo ngo bíro kolopé ajjoko tatpénam pidung. Bíro na aipé ngoluk réngam aralo famous famous na ekdom mane. Aipé mane tatpo tatna réngam aralo jeneke ngolukké nitom kídé gajer olik gel domoyene. Sunam dobak sunamé, gojal tubak sunamé. Nitom kídém aipé tatpo tatna palen alen réngam aralo tomdak. Édílokké bíro sé ager sém no start kan. Sé dírbí arasopé na, nitom tomko arasopé, édílokké gangkan. Ajjoko boi no nai tomdoane, nai noluk érade pine, nitom tomko noluk dírbí mébona tani dungane noluk érade. Ajjoko ma, ngo tatkuna ngoluk obu ajjok nitom modaga émdak, aru ngo ali aipé tatpurang na ba. Acha. O karem ngo ali dima. Acha. Aru ngoluk nitom sitom moli mangai. Ngo mane okoman annam sannam dé ngo aipé mérang. Acha. Ngo লিখা মেলাটো ভাল পোৱা মানুহ। Kintu ngo re nitom ko, nitom ko moyam dong lifetime pé ngo mapama. Kintu ki hol ngoluk babu bí mane ngolukké mic dun na. Acha. Bai bí lai ngoluk bon, pone dé mane mic dé gap geron mic tu. Nitom dé moda ngom ako ba moto kam na ma. Lek moma bikolo émpé sosma ngi dokki émpé mane ba lek sok nikkitang. Edo wong ngok ba olendor ko ngom dam nama. De mom niktona na. Ani kin nikjokto nai bro? Ajjo hoi nikjokto, dungai sin de na, ba na. Odokké na ngo gan dém morobla. 2003 do. Acha. Kerala bolo. Christian gan ko moka. Christian prothom? Édé mane Christian gan ko moka. Édé in aipé hit ka ako. Acha. Bulu Christian o mas lo na. Odokké momap dunga koi. Momap dunggela, dula, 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 dunama. শেষত গৈ মানে কি হ'ল, ৰাজকুমাৰ Pegu émnam ko Lotuyari tu dém iye na, Lotuyari tu. Acha. Gan ko lagidang émna gídong. Gan ko lagidang émna, gan ko bi émna na, kunam na. Ngo taniyé kinmala, singam kumdung, sire taniyém dirjam. Baipo malik sukang, édém ilik labo émna. Édém ilik labo émna, গুৱাহাটীত গাবলৈ গ'লো মানে। Acha. Émdo kudom appíng mane ngo tu molimang, hilpi ké momoka dung bostu dé mane gan dok style do inuda. Tato ye jubalam da, ai mane gimo to, tato ye jubalam da, ai mamla mung gibom dung, doburi jam imodung, kechau dum imodung, sajjon yang imodung, no prika imodung, dol dang imodung, cinema bo imodung, matiya imodung, ugin porom tingodung, tingkak sungodung, ikak sungodung, nana. Are gan dé modor mako ngom mane মানুহে কি ভাবিছে? বহুত এটা মানে, নাচোন, মানে কাপেই না, ঠিক এইটো খ্ৰীষ্টান গান আমি নাম না, না। দে। গান dé খ্ৰীষ্টান মিছন হ'ব নোৱাৰে নহয়। নোৱাৰে নহয়। Sé gan so je taniyé kinmada do Jisum kumtok, Jisu baiya da, Jichar baiya da, Jisum kumtok, na momada. Momada. এতিয়া social reformationৰ গানেই আছিলে। গানেই আছে। মোৰ ba, apunga nom tengkol ngok, tapunga dalin ge ka. Apunga nom tengkol ngok, tapunga dalin ge ka. Hey, apunga nom ngo class 8 dokké boi nom aipé matagai. O bau geda ekdom buro buro mang luda ekdom kumru doi geda ekdom nom mang ngo latagan. Nokké dosuk dokki, nokké nampuk dokki, apel empin mingmosam kerai tapong imoto, kini aima imoto, libada aima imoto, pichore me sima de imoto, dorme me kela de imoto. Apunga nom tengkol ngok, tapunga dalin ge ka. Apong anom tíngkolo ngokké tapung daninggéka. Hah? De. Aipé aipé tíglarang na asolote no bro. Ako appíng appíng singer dém tíglama je. Émpilan no mane nom ako gokdung. Ngolu aru agom ako kinpanam pidung. Bíro régam Rajen Kuli ké, tatkoné gomukki. Bíro Rajen Kuli ké érade séksék dung. Okodém luto, Dhemaji tém na? O, okodém de, ngokké oba ayol dung. Dura, yame ula dura. O, oba ayol. No, oba ké 2 nombor abu né yame? Ngo ekdom, ngompé abuyan bai kodung. Acha. Odokké, ngom mane okai bonna ngo kolok portoma bon. Abu né boi? Kolok portoma. Bai kala darok bong no? Bai kala. O, odokké supak bíro nokké family séksék dung nachok régam ngolu silo? Family ngokké né omang dung. Omang dung. Oma ako ako bonna. Oma do okot pori dung? High secondary final year bon. Odokké Rajen Kuli nangi ngolu kindagai. Régam Rajen Kuli. Mane régam amin ném bíro kapé pato? Ajoko silo régam amin mote. Édémíyém régam dé, édé Lotuyari cinema do na. Ngokké sobab ko do. Acha. No anto peda no prothom pé giya podo. Ngokké kiba bem sem thoka na dekhile nai. Aru ngokké eta sobab ko do, ngo politics ém kinma. Misa kom do ngo sém bida, ngo dokuat dung, ngo okol na time ngo dokuat dung, dokuat do duda kam dang ngo. Oina aku Guwahati dung Gogamukh so dung. Ekdom pini bare ibro. Ngo mane ere style ngo ikin man nang. Thike ase, nokké mane hosa hosi aru mane. Ngo mane ngo hosa hosi bat mane ngo supakké level sok tani ma. Ede na. Édémpé idolo no régam amin ném pato. Édém nang tatdungan né. Édém mane bulu party kídé okai gela ngoluk cinema iné party kídé tani sé solo inudang nana. Régam légapé asin mane tani. Mane ngo gan kídé hintu ném pida. Eda, eda. Nang kena bulu nang ngom anu Lotuyari do régam Rajen Kuli émna ilikto. Acha. Bulu na pungme mili jora kam na. Odokké aku gan ok sin motu pi bro régam Rajen Kuli émna no mota lei. Émda ko manem sin taiye. Supak bro ini tem kona taiye na ngolukké nokké tatpon gomukki. Poka ukum mo takbong, gari motor takbong, ngokké are tokumang, ngokké mépo sildung, ngokké méngane sildung, kéran ména moino dung. Are gído arado nogin poro apo démbí tonbom bida, bíkké power dung, bíkké ayang dung, bíkké capacity dung. O yaina runém kumna boi, kaje mépolula bo. O yanowa omang légange, kaje ari gila boi, kaje bepar mola boi, kabo mam sakori mala boi. Are election aye kumul, are election aye kumul bandor biri tíné kírí cigarette dém tídaku nogin porom tíné kírí kenmiya madaku local sulai tíné kírí baranjiyam kodaku. Édém bulum luye mílo yayo bai mangamda. Ngonu édík dodak, apina lumok dodak. Apong bati yok tídak. Édém sinta nyok kané nati kírit nur kébémna, nur kébémna, nur ange bomda. Are kap, are kap mayane mitura, are kap mayane mitura, air se hoi nupaka. Mena moi bulkang kan bala, tut bisul paka. 497 doki, Supreme Court dok dila doki, babi lali paka. Amsang bole ngoluk Mising Guwahati bole Amsa bo eviction dole ham mokan ngol. Acha, acha. Bonoriang jontu kam agna Siriya kanap dung kombiap. Tani géla Mising sém aina dungkom kapil bitoman. Kanapara Kangkanogore beksoném idodona. School kummo penoto porika bil dudodona. Lina Pegu kumdém aina site koki sampentona. Ege sumko poyubdém aina JCB ya nurpentonoi. Gan ké ayap tarmil aipé tatpora. Tatpora, tatpora. Odokké bal nolukké balam dé. Dokua dokké Majuli pé pokalam dém moye. Majuli Jorhat dém dolong mokon suye. Ména moino moté dagom gíli dogom gíye. Ména moino ato ayo igom agbo mitpan mado lo dém lengkan suye. Ména moino ato ayo igom agbo mitpan mado lo dém lengkan suye. Gunahoti Lakhimpurot ঘাগৰ দলং হ'ব। Doka doka Majuli, doka doka Lakhimpur pé এঘণ্টাৰ বাট হ'ব। Sapoti pai pupai sinei বিৰাট উজু হ'ব। Kinam ramnam school college agér sin বিৰাট মজা হ'ব। Kinam ramnam school college agér sin বিৰাট easy হ'ব। Sédé réngama ngolukké Ghagor dolong bikhoye ngolukké bíro Regam Rajen Kuli bí, nitom agotiyapé tombito. Tomka mote etiya Ghagor dolong bonai ase, ei bíro. Mollung jetiya mopuriyéné, jetiya Modi bí imanto kula unmochon jima, oto longoré ngo gogiye ka kunam dei. Bolo ako ri nitom da ako réngam mobi. Oro mobi. Nitom da tom da réngama ngolukké Regam Rajen Kuli bí. Bí tomka bí tak. Actually, ৰেল চলিতেন মাংগম ঢকুৱাৰ পৰা মাজুলীলৈ কিমান ৰাস্তা ভাল হ'ল। এতিয়া আকৌ ঢকুৱাৰ পৰা লখিমপুৰলৈ এনেকাই হ'ব। দলং বনাই আছে এইবিলাক। Moka bí tak no kapé malen sa tak. Olop idea mane ki asile, ei Nobodole nitong motong na ajon ko, Pirus Pegu aru Chandan Pegur birat obodan ase ei ganot. Acha, acha, acha. Kintu concept dém lalen ponen ngokkai. Ngokkai. Kintu kisuman ba lyrics kiri balam Chandan Pegu bilai okkai, Pirus Pegu. Sém bro, okol studio recording ikane? Sém Raja Studio. Lakhimpur. Lakhimpur bolone. Kai Chandan aru Pirus ngolu auma khub Tip aru Tayaror nisina ami asilu mane. Acha. Apun dokua ngolu na. Khub priyo bondhu asile. Sémbípé ngolukké Mising dírbí mirem nam légangé. Sémbípé oi nitom anu nitom tomtíla. Mising dírbí légapé agér gérté lungkalangka émna nokolopé ngo asin aseng asé líkdu. Dai, dai. Ada ngolu gela, silo sogoro lepor.